Bonjour mes chers, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va voir la conjugaison des verbes اللي هو تصريف الأفعال. في هذه الفيديو راح نحكوا على le présent de l'indicatif. Après راح نديرو دي فيديو على la conjugaison. ديسيديت ندير لي فيديو تاع la conjugaison قبل ما ندير la voix passive ou la voix active ou le style direct ou indirect باسكو مستحيل تقدروا ديروا la transformation وانتوما ما تعرفوش la conjugaison des verbes. C'est très facile, تبعوا معايا برك. Alors, les verbes. لي فيرب هما الأفعال. الأفعال في العربية يتصرفوا كامل كيف وبنفس الطريقة، مي في الفرنسي عندنا 3 جروب، 3 مجموعات. المجموعة الأولى لو بروميير جروب هما لي فيرب لي في لافان نتاعهم نلقاو ER. باغ اكزومبل لو فيرب parler. parler ER à la fin. دونك اوتوماتيكمون نصنفوه من المجموعة الأولى. لي فيرب دو دوزيام جروب هما لي فيرب لي في لافان نتاعهم IR. باغ اكزومبل لو فيرب choisir. IR à la fin, donc نصنفوه من le deuxième groupe. Les verbes اللي بقاو نصنفوه من المجموعة الثالثة. Le troisième groupe, faites attention, le verbe aller se termine par ER, mais ماهوش من le premier groupe, من le troisième groupe. Les verbes qui se terminent par RE, نقولوا من troisième groupe. ولا OIR, ولا IR. كاين des verbes في la fin تاعهم IR, mais ماهمش من deuxième groupe. نفرقوا بيناتهم في التصريف. دوكا تفهموا من بعد. Alors, كما قلنا اليوم راح نحكوا على لو بريزون دو لانديكاتيف ولا لو بريزون سامبل. قبل ما نحكوا على تصريف الافعال في المضارع لازم نعرفوا ويك تنستعملوه. هذو هما اللي نسميهم لي فالور دو بريزون، يعني ويك تنستعملو لو بريزون. لو بريزون دو لانديكاتيف est utilisé pour exprimer. المضارع نستعملوه باش نعبروا على هذه الاربع حالات. une action qui dure، يعني une action حدث ولا مي عنده مدة زمنية محددة، دونك عارفين المدة الزمنية تاعو. par exemple nous travaillons depuis ce matin، نحن نعمل منذ هذا الصباح، يعني من الصباح حتى لهذه اللحظة، دونك على بالنا بالدوري. un état يعني الحالة ولا الحال، كي نحبوا نعبروا على الحال تاع شخص ولا حاجة نستعملوا لو présent. elle est pauvre، هو فقير ولا مسكين، دونك عبرنا على الحالة تاع هذا الشخص، استعملنا لو présent. une habitude، عادة يومية، كي نحبوا نحكوا على حاجة نديروها chaque jour نستعملو لو présent. par exemple tous les soirs je me couche à 10 heures. كل مساء يرقد على 10، دونك هذه عادة يومية. une vérité générale. une vérité générale معناها حقيقة عامة. وش معناها عامة؟ يعني الناس كامل تتفق فيها. par exemple l'eau bout à 100 degrés، الماء يغلي في 100 درجة، ما كانش اللي يقولك نو l'eau bout à 50 degrés. دونك هذه vérité générale كامل متفقين عليها. دونك هذو هما لي valeurs de présent، هذو هما الأربع حالات اللي نستعملو فيهم le présent de l'indicatif. Maintenant on passe à la conjugaison، يعني كيفاش نصرفوا الأفعال في le présent، نصرفوا الأفعال في المضارع البسيط. عندنا قلنا 3 جروب، دونك شاك جروب يتصرف بطريقة. نبداو بلو بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب قلنا يكملوا ب ER، لي فيرب اللي يكملوا ب ER كامل نصنفوهم من المجموعة الأولى sauf le verbe aller. le verbe aller من 3e جروب. نديرو لهم هاد لي terminaisons E, ES, E, ONS, EZ, ENT. par exemple le verbe parler. parler ER à la fin, donc le premier groupe. واش نديرو؟ مع je نديرو E، je parle. مع tu نديرو ES، tu parles. مع il, elle, on E parle. مع nous نديرو ONS، nous parlons. vous نديرو EZ، vous parlez. مع il ou elle avec S نديرو parle ENT. دونك اللي علينا نحفظو غير هاد لي terminaisons ونحيو ال ER تاع l'infinitif ونحطو هاد لي terminaisons، دونك نحفظوهم هذا مكان. après les verbes du deuxième groupe. قلنا les verbes du deuxième groupe يكملوا ب IR، نديرو لهم هاد لي terminaisons. la même chose.
Par exemple, le verbe choisir. IR à la fin, نصنفوه من المجموعة الأولى. Je choisis. IS. Tu choisis. IS. Il, elle, on choisit. IT. Nous choisissons. I2S, ONS. Vous choisissez. I2S, EZ. Il, elle avec S choisissent. I2S, ENT. Donc, les les terminaisons IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. نحيو IR تاع l'infinitif ونديرو هاد les terminaisons. C'est très simple. Le premier groupe, deuxième groupe, قاعدة وباينة. Mais troisième groupe فيها حالات بزاف. Les verbes du troisième groupe, la plupart se terminent par أغلبية الأفعال تاع troisième groupe نديرو لهم هاد les terminaisons. Par exemple, عندنا le verbe courir. Courir, IR à la fin, mais ça ne forme un troisième groupe. Je cours, S. Tu cours, S. Il, elle, on court, T. Nous courons, ONS. Vous courez, EZ. Il, elle avec S court, ENT. كيفاش نفرقوا بين les verbes تاع deuxième groupe troisième groupe كيما قلت لكم في التصريف كيما قلنا حنايا في deuxième groupe نديرو I2S ONS I2S EZ I2S ENT مي تاع troisième groupe ما فيهاش I2S كيما راكم تشوفوا ONS EZ ENT دونك كي تلقاو مع nouveau il elle avec S I2S دونك هذا راه deuxième groupe c'est clair. دونك هنايا نحفظو هاد لي تيرمينيزون لي فيرب هادو يتصرفوا بهاد الطريقه. كاين افعال اخرى نديرو لهم هاد لي تيرمينيزون اكس اكس تي او ان اس او زد او ان تي. Par exemple, le verbe vouloir et le verbe pouvoir. Le verbe vouloir, je veux x, tu veux x, il, elle, on veut t, nous voulons ONS, vous voulez EZ, il, elle avec S veulent ENT. Le verbe pouvoir kif kif. Je peux X, tu peux X, il, elle, on peut T, nous pouvons ONS, vous pouvez EZ, il, elle avec S peuvent ENT. Donc, نحفظوا هاد les terminaisons كاين 3 verbes. C'est tout. Vouloir, pouvoir et un autre اللي يتصرفوا بهاد الطريقة يعني اللي نديرو لهم هاد les terminaisons. Il y a des verbes du troisième groupe se terminent par كاين des verbes من troisième groupe نديرو لهم هاد les terminaisons E, ES, E, ONS, EZ, ENT. إذا لاحظتوا هادو les terminaisons تاع le premier groupe. Le verbe ouvrir, offrir. Par exemple, نديرو j'ouvre E, tu ouvres ES, il, elle, on ouvre E, nous ouvrons ONS, vous ouvrez EZ, il, elle ouvre ENT. Le verbe offrir, la même chose. J'offre E, tu offres ES, il, elle, on offre E, nous offrons ONS, vous offrez EZ, il, elle avec S offre ENT. كاين أفعال أخرى من troisième groupe نديرو لهم هاد les terminaisons DS, DS, D, ONS, EZ, ENT. Par exemple, le verbe prendre. هاد les terminaisons يجيو في des verbes اللي في لافان تاعهم DRE ماشي كامل les verbes مي les verbes DRE هما اللي يجيوهم هاد les terminaisons وماشي كامل. Par exemple, je prends DS, tu prends DS, il, elle, on prend D, nous prenons ONS, vous prenez EZ, il, elle avec S prennent ENT. Il y a d'autres verbes du troisième groupe, nous dirons les terminaisons TS, TS, T, WTONS, WTEZ, WTENT. Par exemple, le verbe battre et le verbe mettre. Les terminaisons, nous dirons les verbes, les clubs TRE aussi, mais comme les verbes. Je bats, TS, tu bats, TS, il, elle, on bat, T,
nous battons, W-T-O-N-S, vous battez, W-T-E-Z, il, elle avec S, battent, W-T-E-N-T. La même chose avec le verbe mettre, je mets, T-S, tu mets, T-S, il, elle, on met, T, nous mettons, W-T-O-N-S, vous mettez, W-T-E-Z, il, elle avec S, mettent, W-T-E-N-T. C'est très facile. عندنا une liste de verbes تاع troisième groupe تلقاهم في la description نحطها لكم مع les terminaisons. chaque terminaison نحط لكم les verbes اللي تجي بهذه الطريقة. شوفوها في la description دوك تفهموني وحفظوهم les verbes du troisième groupe باش ما يتخلطولكمش. chaque jour par exemple لاحظوا 3 ولا 4 هكا ما يجي يوصل الباك تلقاو روحكم حافظين. quelques verbes particuliers. بعض الحالات اللي تصادفكم في التصريف تاع الأفعال. les verbes en GER ولا CER. les verbes تاع le premier groupe تاع المجموعة الأولى اللي يكملوا ب GER ولا CER ils prennent un E ou un C à la première personne du pluriel. les verbes اللي يكملوا ب GER كي نحبوا نصرفوهم مع نو نزيدوا لهم E. les verbes اللي يكملوا مع CER كي نبداو نصرفوهم مع نو نزيدو سي ونزيدو لها سي دي هذيك اللي لتحت. par exemple lancer je lance نكتبوها نورمال كي نوصلو نو lançons نديرو هذه اللي تحت للسي une سي دي نزيدوها للسي. plonger je plonge نكتبوها نورمال كي نوصلو nous plongeons نزيدو او. c'est clair. الحالة الثانية les verbes en YER ils perdent leur Y quand on ne l'entend pas, sauf pour ailler. Les verbes اللي يكملوا ب YER الY كي نكونوا ما نسمعوهاش نحيوها ونديرو في بلاصتها I sauf مع vous. دوكا تفهموا في l'exemple عندنا piller مع les pronoms كامل مع الضمائر الكل نحيو الY ونديرو I. par exemple tu paies نحينا الY درنا I. إلا مع vous نخليوها كيما راها نخليو الY. nettoyer tu nettoies درنا I في بلاصة الY مي مع vous خليناها كيما راها. الحالة الثالثة les verbes en ELER ولا ETER ils doublent le L et le T pour faire le son E. ماشي ال E هذه pardon ال E l'accent تجي العكس. les verbes اللي يكملوا ب ELER ولا ETER ندوبليوهم ال L و T كي نحبو نصرفوهم sauf مع nouveau خليهم كيما راهم. علاه باش مع je tu il elle on مع il avec S ولا elle avec S لازم تسمعوا A. par exemple appeler نقولوا elle appelle سمعنا le son A. باش نسمعوا هذاك le son لازم ندوبليو ال L. donc أي verbe يكمل ب ELER ولا ETER كي نحبو نصرفوه ندوبليو ال L وندوبليو ال T. إلا مع نو وفو نخليوه كيما راه sauf هاد لي فيرب. إلا هاد لي فيرب ما ندوبليو لهمش ال L ولا T اللي هما acheter modeler ciseler marteler et geler. هاد لي فيرب ما نديرو لهم ما ندوبليو لهمش ال L ولا T وين مي نديرو ال E accent نديرو accent لل E هذه باش نسمعو le son A. donc j'espère que c'est clair. شوفوا les verbes du troisième groupe في la description. إذا ما فهمتوش حاجة قولولي في les commentaires et merci pour votre attention.